Australia tenshi chebe digi than the gyugen happiness and its causes shebe lengte ne chidar suntip shubishin Dili digi than gyugen gi lengte di to jinda chukchi be che churkunin phemi gongep chinor khonsakam ko chimbuchone talam gyu Sydney zula lomnge khangi semkam keba lobe ain hiki la than lento neyam than rangjung ki chikpa so chikchu ni tu yongwe thuter sem shishin thwe nga ne thubar ngingru than rewa chidar changgo gor ki the lengmen na song. It's wonderful really to welcome you, Your Holiness. Real basis of happiness is inner peace. Kapter phime gongep chinor khonsakam ko chimbuchone zamling na thme magthu thang khunjin so chacham shane Dwa mi terbum dun yobata chikyu ki dushi zimbe to diki thang shidi tembe mezi shike kyur shu kya gogor lamdo nang song. Inner peace, His Holiness was talking about, one can only have that. Yang kushab ain heki laki khonsa kem kuin chimbu choki ka na washin jirdan dwa mi yonzo chi namba thang chulu sola dome chikyu ki dushi zingyu di ke chimbu yingyang neyam DW kapsu sosu pyungi thang sosur ne so migyu weche mi tsu rangi kor theda ki diki tishin zoor zine menkap so tuan kyang thongma sula ra mi ra W simtsab chik rangshin ki lepshin yoba di the kandi shukab. In education, we can emphasize more how to build inner peace. Khonsa kem kuin chimbu chone chir dwa mi chigi diki tishin rang ne se chizo thang kuyu ki diki thang dewa yoba shi yindab chizo thang kuyu diki tenba shi yon tuba chuna sosu ke la diki yongyu ti jo mi goba yimba di the shin yon lopso nang kongbe tangyu ti kechi yingor shibda kante nang sula. What is one thing you can leave us with today? Thirin ki lerim tsokyong wa diki thang the gyugen tsokbe zonzin kushab Tony still laki thalen ki lenzo tene mangzo tsu ngebar tu semla jogobe ne dun ke chishu di khan yingor kante shukab. Unique Buddhist philosophy. Khonsa kem kun chimbu chone ke chishu ni nangbe shung ne sungbe kangye thamche ki gyuzo ngangta thang khongtu so rangi ki ngomong ki loti yimbale chiru ki tawor ngwe zimba theda ngomong jobgen ki ropa yimba the to gogor kanasula theni soso chö chagen yemen la döme su kyang nyamlen ki sim shishin tu war ne gur pendo yobashi yingo ya kanasong chilungye don chulo ne konzu na wel henso the lodar nginta ngi giring twa mi chizo tishin digi tembe chizo shi trundap su zamling ki sacho khangsa ne khewan tin shu ki zerim kyangshin tu bathang thapar khonsa kyam ko chimbu chone loma zerim ti tho len shu ki lamdon kalop na dula tilu to hip ne tu le kembe tunzum so cha choki medu thirin tha sangi thalam kyu zamling ki sacho khangsa ne semkham ki kheba cheripa chongi wala sobe leri dami ngergen ki khewan shipju tin shu ki thadi thukap ki kange thante ne digi chotap gor kamyon thang longye she so kyu ngoto nang yu ba retu di thu Australia ne shu phe ki gyuse wa dinji choge lagi she tang wa khajik onchi tha lerim phala yang sipu nang yu ba retu sugar taram sala ne ari lungti khang ki sar ko ba din samgi